Méladung émnamdém, hajona rong kinpoda, ayang apun pun samadapé, ayangém pírpara moda, no, asiném mésun mélun moda, émpida gomaina, no gongkolon. Ai amil gírak agot daggom, lédíraggom, relationship lo duroro tu gengkaru mínsírak tani, noni gaté gengka mínsírak gané. Life so noni gané sé, mane oko sék légang kapkítan no sin. Bík légang kapkíta. Mumu asi or kapda. Ore ka no ka. Hello everyone, appíngém kumríksudung, ngo Ditimoni Payeng, ngok Diti Vlogs YouTube channel sokké appíng Mising réngamém kumríksudung, odokké silo dung ngo sé Gandhi Park, Lakhimpur sé, odokké sé bai bí dung ngok lédílo, odokké Kaibila bai. Nolu agoddo video do katoi pébong, odokké ngo luka buluk asin doying ko taiyé émna, édémpila silo sopé gíran gela sé Gandhi Park arang so video dém bonai rubong bai buluk agomko tatpé émna, odokké bai méla kaimé ngok channel sop kumríksudung. Odokké ngo baimé koyu koloka lupo so, mane baimé kintilai dungai bík amin ko kindung, émpi kaiké amin dém ngo kinmara dém ajjouko lubisukité émna. Kumríksudung. Ngok amin Akshay Pegu. Odokké ngok ukum 1 nong Siremporia. Jonai. Odokké baiké? Ngokké ané-abu ukum Jiyori dokké Dhemaji Jiadhal. Odokké amin kore ini Siremporia dokké Jonai. Oh, oh. Odokké nolu supak Lakhimpur so mane durang nai? Lakhimpur so durang. Oh, sok dunamé édí ikabon noniké? Lakhimpur so dunam ngolukké 5 bosor ko idakbo. Oh, nolu family appíng durakbo nai? Ma family mane ngolu ao kumsukum édémpéna durakbo. Odokké Jonai to ato ayo. Jajungoli dung, ngolu ukum to durak. Ukum ngolu in ukum to tolohin durak ko gi sala durak. Odokké tatpo rannai tatpo bong, baiké la kaiké do, love story ém sin ngo tai ajjouko. Odokké noni kapé ríksuton mane? Sunam dé asolote ngolu Lakhimpur so poril dudagé do ríksuto. Ngo poril dungai, odokké bí sin computer course ko lal dungai. Kai computer district center so na. Odokké bík dungko dé lang ngok dungko dé aké-paké dagai mane. Édémpéna asolote ríksupéna bika mane. তাৰপৰা চিনাকি হ'ল। চিনাকি হ'ল আৰু লাহে লাহে। Aipé kaamখিনি তেনেকাই হ'ল। Odokké baiké professional ager dé tu singer ébong, odokké kaiké dé? Ngokké dé, মই আচলতে গভৰ্ণমেণ্ট চাকৰি এতিয়ালৈকে পোৱাহি নাই, পাৰ্মানেণ্ট চাকৰি হোৱা নাই। Odokké supak okkaila private school kolong aldung. As a teacher mane. Class 6 dopé kaidak. School, Little Angel émtang school do aminé. Sé aninyi sé nai? Aninyi sé Lakhimpur Bantor pé dung. Odokké baiké, bai bí tu déko ganamé motagai, nolu dékoi tatdung oini tomam. Odokké bí ekbar ko stage program no Simen Sapori tel somkong émkoto gokka odong ajjiro kateré silo odokké YouTube sém bonai rogom lékoda bai bulum ríksubek dungku kaiméla baimé, bai bí, édílokké bong sé gan monam so mane no morubo na? জড়িত kanam dung na. Gan monam dé ngokké ajjo dokké bong ngo ganam modagai, 5, 6. Odo agot dokké bong ngo prothom sreni émna ko mo dokké bong ganam aipé moda. Mane otengai liktagai émna lupa aibo na. Odokké asol ngokké turning point émna lupa lumílo gan monam dé ngokké class 9 dokké ngokké mane বহুত ভাল এটা ngokké হেৰি এটা আহিছিলে মানে। Gan monam dé na. Ajjo dokké bong mola mola high school kídí dok chorus ém aipé modungai. Odokké ako chorus ém mola mola odokké participate কৰিছিলোঁ। Okkai kídí do na competition. Odo bulu ngo class okkai dopé, degree dopé college lo sin culture secretary bidungai, high school idungai, ME school idungai, culture secretary bitu itula ako ngo okkaim competition kídí do appí dé participate idungai, appí prize ong ngo padungai, certificate ngokké siddík idagai. Appí dokké. Odokké তেনেকে আৰু odokké class 9 do ngo audio, প্ৰথম audio idu বাৰু, ৰাজেন দাও, সৰ্বেশ্বৰ কাৰ্দং, অবিনাশ মিছং, ngolukké প্ৰথম তেতিয়া audio আৰু গুৱাহাটীত কাদম্বৰী studio. Odokké nok prothom pé mopongarnam gan dé okore ga? Ada mang supak je ngo lukané, Sarbeswar Kardong, Rajen da, Obinash Misong. Ngolu okkai dé nitom dé ngolukké. Taradam, taradam, doctor kol gíanggela, langkan sulangka. Arodam, arodam, ngom aipé madomílo, lubi sulangka, aina kebi sulangka. Ada ai. Wow, tatpo. Mane, ngolusin mé:ldura gan ko édílai mopé mokin yélang érémpé émna mé:ldunga. Odokké ngo baimé tadduna mane ekjon, supak no singer ai. Ngo baru ngo wé singer pé ilírak, singer pé ipé mane, kapé kapé ipayén, alíng ora tatpotom aiyéné nai kapé édém ajjouko no singer hisape lukíté émna na. Édé Diti bí aipé ainé agom ko lutung, ngo ভাল paisu bahut. Okai, okol singer pé ipé no, okai alíng odok, alí dok gyan odé thakile nohobo. Singer pé ipé ngosin tu édémpiné ainé supak lopé ngokkésin singer pé idaggom sin tu ngo aptudé ngoin kinam madai. Ngo aipé bottané singer ébong ba ngokké imanote émna ngokké lupé ngosin iman hua nai. Odokké, émdaggom sin simsurok, lupé lumílo alíng odé, alí dé main hoi baru, lupé lumílo na. Alí dé aipé, aipayé, odokké, aru nokké, gan do voice do nokké quality থাকিব লাগিব, classical থাকিব লাগিব, plus গানৰ যিটো nokké যেনেকে, gan dém momílo kapé kapé ipé lagidakji, kapé mopé lagidakji, édém bulum sin pura আয়ত্ত কৰিব লাগিব gan dém mopé. Kai lukítok, no tu baimé latagéi bongai odokké no mane no, oko gun dém no aipé mé:yaran bí mane no, mane okorém bí aima mé:ran mane bí uporot okorém aipé mé:ran. Mane bí gun ko bonai. Érémpé tani lok ménam ko durang malang bí érémpiné aima. Érémpé aira gamna. Gun émpé mílo mamisu pé dei. Mamisu to. গুণ বুলি ক'বলৈ গ'লে আচলতে appíngké tani lok গুণ একটা একটা গুণ, ভাল গুণ থাকে আৰু বেয়া গুণো থাকে। Odok lupé lumílo ভাল গুণটো ক'বলৈ গ'লে édíko bottan problem adaggom ajjo mamigela ba okai mapé, poso mapé, ba édík mamapé, বেছি গভীৰভাৱে চিন্তা mapé na, tension lamapé, ajjo mamisul manggela, appíng agom dém mane solve pé émna mangkirang na bí na, bottan problem daggom solve কৰিব বিচাৰে মানে। Okai ngom sin ludang mane ngo tu ajjo okai ngo ajjo tension kedak, aglíng ngo hin sangkedak, édém mane সদায় ngom aglíng sapoyok. এনে ভাল হ'বগে, আজি নহ'লে কালি ভাল হ'ব émna mane bí, édém ngom lugel mane okaila dudak bon na. সেইটো ভাল লাগে মানে, সেইটো গুণ আচলতে দেই। Odokké bai bí lukítoka, ngo tu kaimé tatto ibong bí ainam aimang gun kai no, okorém no bí aipé mé:ran no, okorém no mé:niran édém lukíto. Bíkkédé? Bíkkédé, bí ভাল লগা গুণটো bíkkédé অকণমান আৰু। Ngo tu potia dai. Ngo tu mane okai dak. Ngokké okkon aru ajo sudung mul dugdak, sugu mul gída, lusulu mul lupa gída. Boda mane ngom dhori loa. Édémpé madémpé émke sotumoge kula bí ngom mane jikunu hokkai ké, bí ngom aipé care dak hokkai ké ekdom jikunu muhurtot gan mokap stage lo gísamílo bí ngom hodai buk stand ganam bomnam makeup kabildun. Odokké চেহেৰা পাতি চুলি তুলি কেনেকা হৈ আছে, ganam bomnam ké kabildun, édém bulum ওপৰত বহুত care কৰে আগৰ পৰাই। Duma lamada agot dokkobe. আৰু এটা বহুত important কথা bí ngok mane voice টো সদায় bí জীয়াই ৰাখিব বিচাৰে ngok কণ্ঠ sém na. Ngo gan monam dém majot majot lo mitpan kul dupo mílai bí édém mane সদায় bí ngom gan dém motil duto aru ngokké YouTube channel ektang koi no Rekha Doley Official émna. Édém bík dharai ngo gera dung, ngo tu okkom sinei YouTube do okkodém sinei kinmang. একোৱেই কৰিব নাজানো ক'ব গ'লে, একেবাৰে zero হয়। Odokké appíng dém bí ngom gerbom ibom dak. Bí ngom mane nusalik la dubo na dhori loa ngo kumam gan monam dé jilai bong oke yokpak dak. Bí pang ngom gan monam dé উৎসাহ দি আছে এতিয়ালৈকে। Édém mane সেইটো বহুত ভাল আৰু। Aru dekkoi dung ainé émdaggom বহুত ভাল লাগে মোৰ সেইটোৰ কাৰণে মানে। Odokké jikunu ai amil gírak agot daggom, lédí daggom, relationship lo duroro tu gengkaru mínsírak tani noni gate gengka mínsírak gane. Gengka mane lamang gíma da agot. Lamang gíma mane relationship lo durak do. Relationship lo durak do tu, bí hostel lo dudai porila. Odokké ngo dudak room lo duda, bí hostel lo duda. Odokké bíkké homoi dé besi kakuma. Ngokké homoi dé dung, ngo tu bekar né tanié. Mane phone dé receive gorma mílo homoi dé lupa subek kuma mílo aipé dugla tension na duda. তাতে অভিমান আৰু। Édémpé irak bongai. বেছি ডাঙৰ matter নহয় আৰু। তেনেকা সৰু সুৰা আৰু। Odokké bai bí na supak tu baru dekkoi ganém morung ai. No odokké sém pasin sé mane mésurang né life so ngokké aru okai ko gerpénam ko dungkang na érémpé dungkang? Dekko dung Diti, dekko dungkang, গান monamতে শেষ নহয় লাইফৰ। বহুত কাম থাকিলে, বহুত আশা থাকিলে, কিন্তু নোৱাৰিলো আৰু। Odokké নোৱাৰিলো মানে এতিয়াও সময় আছে বহুত, বেছি হোৱা নাই নহয় বয়স ন। 34 মান চলিহে আছেহে, ngokké সোমাইছেহে এতিয়া। Gerimílo appíng agerém geradak, একোৱে হোৱা নাই, সময় বহুত আছে। Odokké নিশ্চয় কৰিম, চেষ্টা কৰিম আৰু ৰাইজৰ কাৰণে গান গাম, আগবাঢ়ি থাকিম। Appíngké আশীৰ্বাদ যদি পাওঁ, ছাপৰ্ট, এনেকা আৰু। Odokké, ngo baiké rokkai longko kai bíla bai bí ekta official video ko baiké gan lo shooting ka. Odo ganém ngaipé mane talík surak. Ayangém pírík parang modak. Odo ganém ngaipé talík surak mane Anup Lendorong ngo keibar koi tatto son. Odokké so bai mét ganém ajouko mokang kute émna ngo request dubona. Tonton payan, pai patang king poda, tani akin nama namdam, maladung namdam, hajona rong king poda, ayang apon pon sama dapa, ayangém pírík parang modak, asiném mason malon modak, ampi dagomaina, nogong kolon mengadak, lodi semayang biledak. Oh, na, lodi semayang biledak. Ekdom mane sé gan sé ekdom, asin sém tas donném pira eneka tatporang né. Odokké sin baiké duita tintangko ikangku bai gan mokunam. Ikangku, ikangku. Oko oko gan dé aji? Sage supak, oino oino amiké production nokkém dégamé mobitak. Odokké ngok agí production nokké, Poba Gorom ngonikké Ménam Nesin. Aru Oi émna. Eneka, édémpé. Baiké supak lopé keitangarko ikabong gan mona? Irupé bai dékopé? Gan monamé édémpé iyopé ngokké dék, film nokké dékko dung, aru production nokké dung, amiké dung. Aiyopé sapam milo, exactly, adar ki ebong lulama kintu ikabong. Asu do. Aru ekta next question, annirém taiye de. Oko life so noni gan né, mane oko sak lagang kapkitan no sin bísin. Life so. Life so ngoi. Bík lagang kapkita. Mumu asina kapda. Odokké no ka. Kaiké mane Mising actress lok ai, actor ba actress lok mébonam dé sé kon? Actor ক'বলৈ গ'লেতো এটাই। Okkai. Baba Doley. Baba Doley, Baba Doley mane ngo okkai acting kalak sudah bona. Odokké actress dé? Actress. Ngoluk actress dung, dege dung ngoluk actress aye na, kintu আচলতে ক'বলৈ গ'লে actress evergreen ক'বলৈ গ'লে ngolukké Orishma Doley bai dung. ইয়াক ভাল পাওঁ বহুত, দুয়ো আইতাক। ইয়াকতো ngoluk follow কৰি আহিছোঁ, আগৰ পৰা দেখি আহিছোঁ, চাই আহিছোঁ। Odokké singer rok sé gan monamém na talík suyara. Sé ngo degi mane ngo, ami. Dungma, dungma, luto, luto. Aga ami na so okkai to gan talíngé dakbong. Bekkarém to okkai pé dubong baru. First favorite listত ইয়াতে আছে আৰু, কিন্তু আৰু এক্সট্ৰাকে ক'বলৈ গ'লে ngolukké Jinti Pangging. Jinti Pangging ngo voice aipé like dak. Bekkarém aipé talík sulang gan female lok. Ngolukké maleৰ ngolu Dekhon. Dekhonৰ ভাল পাওঁ। Dekhon kumang dum aipé madak bona. সেইটোৱে আৰু। Male Dekhon kam na Jinti kam aipé tatdaga. Odokké baiké mane ngoluk Mising sogai, actor, actress saggarké mane acting ém aipé mérang? Actress lokké ngokké ngo agot dokké boi, aipé médak. Appí démé aipé médak dekkoi dung émdaggom sin ajjoko, longko sin Lene Mixi. Lene Mixi dém kato aipé mane, aropé siné, বহুত ngolu গৌৰৱ supénam mana. Proud কৰিব লাগে নিজকে বহুত। Mondira Misong, ইমান ধুনীয়া এক্টিং কৰিছে, আগৰ পৰাই ভাল ভাল চিনেমাত ভাল ভাল এক্টিং কৰে। Émnam longko lékoda émdaggom Lene Mixi dém kalang kola Mondirém aipé miss kang. Mondirém খুব ভাল পাওঁ। Odokké actor dé? Actor dé, actor dé dung. Dekkoi. Firoz Pegu. Odokké Firoz bí tung ngolukké Misingor ক'ব গ'লে ei. Firoz Pegu bí ngolukké height lok lupak panam kama, figure পাতি lok, চেহেৰা lok lupak panam kama. Actingoto বহুত ভাল, Baba Doley kai. Édémpé mane aru dekkoi dung. Odokké no sé, na aíké gan, no to aíké singer e ebong ai, aíké ganém tatsu. Nok aíké gan dok baire sang monam na méboyara? Mane supak anu sokkem na. Sékai dung. Jinti Bul dung. Odokké Rishma Pangging. Aru dékko dung oka Pallavi Pegu. Aru amin kídém longko appíngém ríksutagai. Odokké okai lohin male lokké sin Lekhon Kumbang bul dung, Poba Gaurav, odokké Bayo. Déké dung ngolukké ngo appíngém aipé médak kintu bohut moi ngoluk Mising somaj sé sin, ngoluk Mising réngam sé sin sémpé siddhi siddhi ko aipé mojo molamné, aipé tatponé, aipé talent né singer ngolukké koué konéngé siddhi ko dung émna ngo aipé agém aipé méposudak, bohut gorob koru. Odokké bojéko video sém sin arai moge mabong, odokké last so baikolok, aru ekta mane oin itom ko taiyé longkoké Indro kai bínyik monam, oi émna goglíra okkom na, are majoko mokang kité. Dékko donyé kadakko, ísíng oyum pamílo, ayang muksana doné. Dékko yamé ludakko, aino gayang pamílo, ayangém satila doné. Ayamna gogléng kabo, édílo aino ngokké biyané. Ayamna ayaléng kabo, édílo aino aya biyané. Asin ayang agomém mépotur jon doyingém, kérapé kíjonléng kabo oiya. Thank you, kai méla baimé, ngom sokkídíko time bila silo ngo mane video ngok lédíl bonainam légangé. Okol, mane ngok video sé aikason aimang kinmang karon agomém lékonam lumu luyar dang ngosin. Odokké aidaggom aimanggom nolu appíng méinsul kabilang, odokké ngosin érémpé sékom sin interview érémpé langkímang silo kai méla baimé first time dujon ségéla. Ngok mane kinnam orom tatlang namdém tatto banato. Diti Vlogs YouTube channel sém, পোনপ্ৰথমে ngo supak asin aséngém asé líkdung. Odokké Diti bí ngolukké খুব মৰমীয়াল এজনী ছোৱালী. Aipé ayang kandak tani sé sin kala agom kídí dé sin da, Diti mé সবতছে ভাল পাওঁ bí tatmanggom ngo lubidung. Bí lukin lukino manémpé lunam guni dé বহুত ভাল লাগে তাইক. Odokké আৰু আগুৱাই যাব পৰাকে appíngé আশীৰ্বাদ bilang. Odokké bík channel sém appíngé support bomna gílang. Odokké jate sémpé ngolukké, ngolum yam botte botte ané dékko dékko senior artist, actor, actress ba ai ainé ager ngoluk Mising somaj sok légangé aipé aipé ager gerné ngolum botte botten tani édung. Odo bulu pésin bí lédílamko pésin gílang gílang ngolum asin agomém doyingém tatlang ngolum kinmola dopé. Diti mé appíngé ashirbadém bilang Runa Punéno, bura burmang appíngé ané abu appíngé ashirbadém bilang bík channel sém. Éddíko nolu subscribe bomna, like bomna, share bomna gíyé, éddíko bí agbaril gíyé. Édém ngo appíngém kummo kummo kumdung. Thank you. Odokké silok video dé sowopébong, odokké nolu appíng kabitabong, friends. Bye bye appíng. Bye.